Guys, nag-aaway yung taxi at saka motor. Intersection. Ayan, driver oh. Hysterical siya oh. Bayad na nakamotor. Ayan, ayan. Ayan, nagpostrahan na sila oh. Bayad ka na nakamotor. Ayan, galit yung patapsing orange. Mga SWAT. Areglo na, areglo. Gitan sa highway BGC. Ayan, nakabala pa kayo dyan lahat. Kung na-reclo nyo na agad yan. Wala namang Tabi nyo na, tabi. Tabi nyo na para malinis na.